Yo maté a mi hermano con mis propias manos. Aunque nadie lo sepa. O al menos. Eso es lo que me susurra la conciencia cada noche en esta casa que ya no es mía. Y todo empezó cuando Víctor, el niño que crié como a un hijo, trajo a esa mujer que me miró como si yo fuera un demonio disfrazado de tío. Creía que el amor era suficiente para borrar las cicatrices de una familia rota. Hasta que el sol de Sevilla se tiñó de rojo con la sangre de mi hermano. Aquella mañana de agosto. El calor pegajoso del Guadalquivir se colaba por las persianas de nuestra casa en Triana. Esa vieja construcción de paredes blancas y balcones de hierro forjado que olía a jazmín y a aceite frito. Mi hermano Javier. Con su risa ronca y sus manos callosas de mecánico. Me había dejado a Víctor en el umbral como si fuera un paquete olvidado. Cuídalo. Ángel. Solo unos días. Dijo. Con los ojos hundidos en ojeras que delataban noches de juerga y deudas. Pero esos días se convirtieron en años cuando un camión lo aplastó en la carretera a Córdoba. Dejando solo un eco de neumáticos chirriantes y un niño de 8 años que me miró con ojos que pedían no ser abandonado. Yo tenía 32 entonces. Soltero por elección propia. Aunque el barrio murmuraba lo contrario. En Sevilla, donde las procesiones de Semana Santa ocultan secretos bajo capas de incienso. Ser gay era como llevar una cruz invisible, la besabas en silencio o te quemaban vivo en las plazas. Crié a Víctor en esa casa familiar. La que heredamos de nuestra madre. Con sus azulejos sevillanos agrietados por el tiempo y un patio interior donde planté naranjos para que él aprendiera a pelar la fruta con las uñas. Como los hombres de verdad. Le enseñé a remar en el río. A esquivar las miradas de los curas en la catedral. A cocinar callos como abuela. Todo mientras yo trabajaba de doble en una panadería del centro y por las noches revisaba planos de arquitectura en la universidad a distancia. Soñando con diseñar algo que durara más que nuestras vidas efímeras. Víctor creció alto y moreno. Con el pelo rizado de Javier y mi sonrisa torcida. Esa que sale cuando intentas ocultar el peso del mundo. Era mi sombra. Mi redención. Tío. ¿Por qué no tienes novia? Me preguntaba a los 15. Mientras pateábamos una pelota en el Prado de San Sebastián. Con el olor a churros fritos flotando en el aire. Yo reía. Desviando la mirada hacia las palomas que picoteaban el suelo. Porque el amor no siempre viene en paquete con boda. Chaval. A veces es solo un abrazo en la oscuridad. Él asentía, confiando en mí como en un padre que nunca tuvo. Y yo guardaba mi verdad en el cajón de los calcetines. Junto a las fotos arrugadas de un amante fugaz de Madrid que se evaporó como humo de tabaco. La casa era nuestro refugio. Ese laberinto de habitaciones con techos altos y ecos de flamenco lejano desde las tabernas de la calle Betis. Pagábamos la hipoteca con mi sueldo raquítico y las propinas que Víctor traía de ayudar en el mercado de la Encarnación. Vendiendo frutas maduras como culos de gitana. Pero el barrio nos vigilaba, las vecinas chismorreaban sobre el solterón que criaba solo a un chico. Los tíos del bar La Raza me daban palmadas en la espalda demasiado fuertes. Como si quisieran medir mi hombría. Yo lo soportaba todo con una cerveza fría en la mano y una sonrisa que no llegaba a los ojos. Porque Víctor era mi sol. Y por él habría caminado descalzo sobre vidrios rotos. A los 18. Víctor empezó a cambiar. Entró en la Universidad de Bellas Artes. Con sueños de pintar murales que capturaran el pulso caótico de Sevilla. Y trajo a casa a sus primeros amigos, chicas de Triana con faldas vaporosas y chicos con piercings que olían a hierba y a libertad. Yo lo observaba desde la cocina. Removiendo el gazpacho. Sintiendo un pinchazo en el pecho que no era celos. Sino el miedo de que el mundo lo engullera como a Javier. No te fíes de todos.
Hijo, le dije una noche, mientras cenábamos en el patio bajo las estrellas. Él levantó la vista de su plato, con esa mirada que me desarmaba. ¿Tú tampoco, tío? La vida no es solo callos y remo. Reí. Pero por dentro algo se resquebrajaba. Como el yeso de las paredes después de una tormenta de verano. Entonces llegó ella. Carmen. Con su melena negra como el ala de un cuervo y ojos que cortaban como cuchillos flamencos. La conocí en una fiesta de cumpleaños en el barrio de Santa Cruz, donde el aire estaba cargado de vino tinto y guitarrazos. Víctor la presentó como mi musa. Y yo extendí la mano, notando cómo sus uñas pintadas de rojo rozaban mi piel como una advertencia. Encantada. Ángel. He oído tanto de ti, dijo, con una sonrisa que no llegaba a los ojos. Yo asentí, ofreciéndole un plato de jamón. Pero desde ese momento supe que algo en el aire había cambiado. Como cuando el viento del estrecho trae olor a sal y a secretos enterrados. Los primeros meses fueron un baile sutil. Carmen se instalaba en nuestra casa como una enredadera, trayendo sus libros de poesía maldita y sus perfumes dulces que impregnaban las sábanas. Víctor la adoraba. La seguía con la devoción de un cachorro. Y yo me apartaba, cediendo el sofá para sus besos ruidosos, cocinando paellas para 3 en lugar de 2. Pero en las noches solitarias, cuando ellos reían en la habitación de al lado, yo me sentaba en el balcón con un cigarro entre los dedos, mirando las luces del puente de Triana reflejadas en el río. Y me preguntaba si mi silencio no era más que una tumba que yo mismo cavaba. Ella empezó a notar cosas. Pequeñas grietas en mi armadura. Una vez encontré un libro de Lorca en mi mesita, yo lo había dejado allí, con las páginas marcadas en los sonetos de amor prohibido, y ella lo hojeó con una ceja arqueada. Lecturas interesantes. ¿Ángel? Para un hombre tan tradicional. Su voz era miel envenenada. Y Víctor, ajeno, solo rió y la besó en la sien. Yo tragué saliva, sintiendo el nudo en la garganta como una espina de olivo. Sí. Lorca sabía de amores que queman, respondí. Y me fui a la cocina a fregar platos que ya estaban limpios. La tensión crecía como la marea del Atlántico. Lenta pero inexorable. Carmen me observaba cuando creía que no me daba cuenta, cuando doblaba la ropa de Víctor con cuidado maternal, cuando tarareaba una copla antigua mientras planchaba, cuando rechazaba invitaciones a salidas con amigos que nunca llegaban. Eres como un padre para él, ¿verdad? Me dijo una tarde en el patio, mientras pelaba naranjas con Víctor a su lado. Más que eso, murmuré. Y ella sonrió. Pero sus ojos decían, lo sé. Y no me gusta. Yo lo negaba todo. Incluso ante el espejo agrietado del baño, donde mi reflejo me devolvía una cara marcada por líneas prematuras. Ojos castaños que habían visto demasiado. Ser gay en Sevilla no era solo esconder amantes, era esconderte a ti mismo. Enterrar el deseo bajo capas de rutina y sacrificio. Por Víctor. Lo hacía. Por la casa que nos unía. Lo hacía. Pero cada mirada de Carmen era un recordatorio de que los secretos, como el vino viejo, acaban por agriar. Una noche de otoño, con el viento azotando las hojas de los naranjos, todo empezó a desmoronarse. Estábamos cenando albóndigas en salsa.
Mi receta secreta, cuando Carmen soltó la bomba. Víctor. Amor. ¿Has pensado en mudarnos? Esta casa es antigua. Demasiado llena de recuerdos. Él parpadeó, confundido. Y yo sentí el tenedor temblar en mi mano. Pero es nuestro hogar, dijo él. Y ella rió. Suave como seda rasgada. Nuestro. Sí. Pero quizás uno nuevo. Solo para nosotros. Yo no dije nada. Solo tragué el nudo de carne que se me atoraba en la garganta. Sabiendo que el verdadero banquete era el que ella planeaba devorarme a mí. Los días siguientes fueron un simulacro de normalidad. Como esas procesiones donde los nazarenos caminan encapuchados, ocultando rostros bajo el peso de la penitencia. Yo seguía horneando panés en la panadería de la Alameda de Hércules. Amasando harina con rabia contenida. Mientras el aroma a levadura me recordaba que todo en la vida se expande hasta reventar si no lo controlas. Víctor pintaba en su cuarto, salpicando lienzos con rojos furiosos y azules melancólicos que evocaban el cielo sobre la Giralda. Y Carmen. Carmen tejía su red con hilos invisibles, comentando casualmente sobre reformas en la casa, sobre el espacio para crecer. Yo me tragaba las palabras. ¿Porque qué derecho tenía a oponerme? Era su vida. Su futuro. Pero por las noches, cuando el barrio se acallaba y solo se oía el rumor del río, me sentaba en la cocina con una copa de manzanilla, recordando a Javier. Protégelo. Ángel. Me había dicho en su última llamada. Voz entrecortada por el ruido de un bar. No lo dejes solo como a mí. Y allí estaba yo. Solo en la penumbra. Con el peso de un niño que ya no era niño. Y una mujer que olfateaba mi debilidad como un sabueso. Ella empezó a erosionarme poco a poco. Comentarios velados. Como dagas envueltas en terciopelo. Una mañana. Mientras yo preparaba el café, ese ritual sagrado con la cafetera italiana que traía de Italia un viejo amor. Entró en la cocina descalza. Con una camiseta de Víctor que le quedaba grande. Ángel. ¿Nunca sales? Deberías buscarte a alguien. Un hombre como tú. Se merece compañía. Su tono era compasivo. Pero sus ojos brillaban con malicia. Yo vertí el café, quemándome los dedos. Y respondí con una risa forzada, la compañía que tengo es suficiente. Ella se acercó. Demasiado cerca. Y susurró, pero no es normal. ¿Verdad? Criar solo a un chico. Sin mujer en casa. La gente habla. El vapor del café subía como humo de una hoguera. Y yo sentí el calor en las mejillas. No de vergüenza, sino de una ira que por primera vez asomaba a la superficie. Víctor notaba las grietas. Pero las ignoraba. Perdido en su burbuja de besos y óleos. Carmen dice que podríamos alquilar una habitación. Me comentó una tarde. Mientras caminábamos por el arenal. Con el olor a marisco frito en el aire y vendedores ambulantes gritando ofertas. Yo me detuve bajo la sombra de un toldo. El sol filtrándose en rayos que danzaban sobre el pavimento. ¿Alquilar? Esta es tu casa. Víctor. Nuestra. Él bajó la mirada. Pateando una piedra suelta. Lo sé. Tío. Pero ella piensa que te estorbo. Que soy una carga.
Sus palabras me golpearon como un latigazo. Y por un instante vi a Javier en él. Ese niño asustado que llegó con una mochila raída y ojos de perro apaleado. Nunca serás una carga. Le dije, abrazándolo fuerte, ignorando las miradas curiosas de los transeúntes. Pero en ese abrazo, sentí el abismo abriéndose bajo mis pies. La presión se acumulaba como la lluvia en las alcantarillas de Sevilla durante un aguacero, invisible al principio. Hasta que desborda y arrastra todo. Carmen invitaba a sus amigas mujeres de familias pudientes del Nervión, con joyas que tintineaban como cadenas, y ellas me miraban con lástima disimulada, comentando sobre el pobre Ángel. Tan dedicado. Yo servía el vino. Reía sus chistes. Pero por dentro bullía. Una de ellas, una rubia teñida llamada Lola, me acorraló en el pasillo una noche. ¿Es verdad lo que dicen? ¿Que no has tenido novia desde? Bueno. ¿Desde siempre? Su aliento olía a gin tonic. Y yo me escabullí, murmurando excusas. Pero el veneno ya estaba inyectado. Intenté hablar con Víctor a solas. En uno de esos momentos robados que aún nos quedaban, una cerveza en el bar de la esquina, con el televisor sintonizado en un partido del Betis y el humo de cigarrillos envolviéndonos como niebla. Hijo, ¿estás feliz con ella? Él giró el vaso. El hielo tintineando. Sí. Tío. Me hace sentir vivo. Como si el mundo fuera más grande que esta casa. Yo asentí, tragando el amargor. Solo recuerda, el amor no debería hacerte olvidar de dónde vienes. Él me miró, con esa vulnerabilidad que me rompía el corazón. Tú me enseñaste eso. Pero ¿y tú? ¿Por qué no buscas tu propio amor? El silencio que siguió fue ensordecedor, roto solo por el gol de un jugador anónimo en la pantalla. Porque algunos amores no se buscan. Se protegen. Respondí. Y pagué la cuenta antes de que él pudiera insistir. Pero Carmen no cejaba. Empezó a plantar semillas de duda en Víctor, sutiles como el aleteo de una mariposa antes de la tormenta. Lo oí una noche. Voces filtrándose por la puerta entreabierta: tu tío es raro. Víctor. Tan protector. Tan solo. ¿No te preocupa que te vea como algo más que un sobrino? Mi corazón se detuvo. Y me quedé petrificado en el pasillo, con la mano en la pared fría como mi piel. Víctor rió, incrédulo. Estás loca. Ángel es lo mejor que me ha pasado. Pero el daño estaba hecho, yo lo sabía por la forma en que él empezó a evitar mis abrazos. A dormir en el sofá para dar espacio. El invierno llegó temprano ese año, con vientos que ululaban como almas en pena por las callejuelas de Triana. La casa se sentía más pequeña, las paredes cerrándose como un puño. Yo trabajaba turnos dobles. Exhausto, soñando con noches en que Madrid era solo un tren de distancia. Pero volvía siempre por Víctor. Una tarde, al regresar, encontré a Carmen sola en el patio, fumando un cigarrillo con la vista perdida en los naranjos. Tenemos que hablar. Ángel, dijo, exhalando humo que se enredaba en el aire fresco. Me senté frente a ella, el corazón latiendo como un tambor flamenco. Dime. No es sano para Víctor. Esta dinámica,
Tú. Criándolo solo. Sin vida propia. La gente del barrio habla. ¿Sabes? Dicen cosas feas. Sus palabras eran balas. Y yo las recibí de lleno. Sintiendo la sangre caliente en las venas. ¿Qué cosas? Pregunté. Voz ronca. Ella sonrió. Apagando el cigarro contra el borde de la mesa. ¿Qué eres? Diferente. Que por eso no tienes mujer. Que quizás miras a Víctor de forma inapropiada. El mundo se inclinó. Y por un segundo creí que vomitaría allí mismo. Bajo la luz mortecina del atardecer. Eso es mentira. Susurré. Pero ella ya había ganado, la duda estaba sembrada. No en mí. Sino en el aire que respirábamos. Esa noche. Víctor llegó tarde. Oliendo a pintura y a besos robados. Intenté hablarle. Pero él me cortó, déjalo. Tío. Carmen y yo hemos decidido mudarnos. Encontraremos un piso en el centro. Sus palabras fueron un mazazo. Y yo solo pude asentir. Sintiendo las lágrimas quemar en los ojos. Si eso te hace feliz. Murmuré. Y me fui a mi habitación. Donde el espejo me devolvió un hombre roto. Con arrugas que no reconocía. Afuera. La lluvia empezó a caer. Lavando las calles de Sevilla. Pero no mis pecados. La densa niebla del Guadalquivir se colaba por las rendijas de las ventanas. Como si el río mismo quisiera ahogarme en su corriente perezosa. Esos días previos a la mudanza fueron un purgatorio lento. Donde cada objeto en la casa, la mesa de roble donde Javier talló su nombre de niño. El reloj de pared que tic-tacaba como un corazón agonizante se convertía en un recordatorio de lo que se perdía. Yo empaquetaba cajas en silencio. Doblando camisas de Víctor con manos temblorosas. Mientras Carmen dirigía el espectáculo como una reina destronada. Decidiendo que se quedaba y que se iba. Esto es viejo. Ángel. No nos sirve. Decía. Tirando un jarrón de cerámica que mi madre pintó en sus últimos días. Yo lo recogía del suelo roto. Cortándome los dedos. Y no decía nada. Porque el silencio era mi armadura. La única que me quedaba. Víctor se distanciaba. No por maldad. Sino por esa ceguera del primer amor que nubla el juicio como el humo de las barbacoas en feria. Pasaba horas en su estudio improvisado. Pincel en mano. Creando retratos de Carmen con ojos que devoraban el lienzo. Mira. Tío. ¿No es preciosa? Me mostraba una noche. Y yo asentía. Forzando una sonrisa que sabía a hiel. Sí. Lo es. Cuídala bien. Pero en mi interior. Una voz gritaba, cuídate tú. Ella no es tu salvación. Él no oía. Perdido en sus besos. Y yo me retiraba al balcón. Fumando hasta que los pulmones ardían. Contemplando las luces de los barcos en el río que serpenteaba como una vena abierta. Carmen intensificaba sus ataques. Ahora directos. Sin el velo de la cortesía. Una tarde. Mientras empacaba libros en la sala, volúmenes de arquitectura que soñaban con edificios que no caían. Entró con un café en la mano y se sentó en el sofá. Cruzando las piernas con deliberada elegancia. Ángel. Sé lo tuyo. Lo de los hombres. Las palabras cayeron como plomo.
Y el libro que sostenía, un tratado sobre arcos góticos, se me escurrió de las manos. La miré. El pulso atronando en mis oídos. ¿De qué hablas? Ella rió. Un sonido seco como hojas muertas. No finjas. Lo vi en tu teléfono la otra semana. Mensajes de un tal Miguel. De Madrid. Te echo de menos. Ángel. Vuelve. Patético. El mundo se redujo a ese sofá raído. A su sonrisa triunfante. Y a mi secreto expuesto como una herida supurante. No negué. ¿Para qué? En Sevilla. Donde las murallas del Alcázar guardan confidencias de reyes. Los hombres como yo aprendemos a mentir con la verdad a medias. No es de tu incumbencia. Respondí. Voz baja pero firme. Recogiendo el libro del suelo. Ella se inclinó hacia adelante. Ojos como pozos negros. Lo es. Porque afecta a Víctor. ¿Crees que él lo sabe? ¿Que su padre es un maricón que lo ha criado con mano blanda? La palabra me golpeó como un puñetazo en el estómago, evocando ecos de insultos en los callejones oscuros de mi juventud. Cuando los machos del barrio me acorralaban después de una mirada indiscreta. No lo toques. Gruñí. Y por primera vez vi un destello de miedo en su rostro. Pero se recompuso rápido. Entonces vete. Firma los papeles. Deja que Víctor tenga una vida normal. Sin tus rarezas. Esa noche. El insomnio me devoró. Me paseé por la casa como un fantasma. Tocando las paredes que Javier y yo pintamos de niños. Oliendo el jazmín marchito en el patio. ¿Cómo contarle a Víctor? Decirle que su tío. El hombre que lo mecía en pesadillas. Amaba a hombres en secreto. ¿Que sus abrazos eran puros pero teñidos de un amor que el mundo etiquetaba como sucio? Lloré en silencio. Lágrimas saladas como el salero del Guadalquivir. Jurando que por él mantendría la boca cerrada. Pero el alba trajo una resaca de realidad, la mudanza era inminente. Y con ella. Mi exilio de la casa que era mi piel. Los vecinos empezaron a notar. En la panadería. Las clientas cuchicheaban, pobre Víctor. Con ese tío tan peculiar. Y ahora esa novia que lo aleja. Yo amasaba con furia. Imaginando sus caras bajo el rodillo. Pero sonreía al entregar las barras crujientes. Una vecina. Doña Rosa. Me acorraló en el mercado, Ángel. Hijo. ¿Qué pasa en esa casa? La chica esa parece bruja. Le di una naranja. Pelándola con uñas temblorosas. Nada. Doña. Solo vida. Pero ella vio la verdad en mis ojos hundidos. Y me palmeó la mano, cuídate. Mijo. Sevilla come a los solitarios. Víctor. En su inocencia. Intentaba mediar. Tío. No te enfades. Solo es un piso temporal. Volveremos. Me dijo una mañana. Mientras cargábamos cajas al coche de un amigo. Yo cargué la más pesada. Sintiendo las vértebras crujir como ramas secas. No te preocupes por mí. Ve. Vive. Lo abracé. Inhalando su olor a pintura y juventud. Y por un segundo fue como si el tiempo retrocediera a cuando lo mecía en brazos. Prometiéndole el mundo.
Pero Carmen observaba desde la puerta. Brazos cruzados. Y el abrazo se rompió demasiado pronto. La mudanza fue un funeral sin cuerpo. El camión se llevó los muebles, dejando ecos huecos en las habitaciones desnudas. Yo me quedé solo esa noche, durmiendo en un colchón en el suelo, con el techo manando goteras como lágrimas divinas. Soñé con Javier, protégelo. Repetía. Pero su rostro se fundía con el de Víctor. Y luego con el mío. Todos gritando en un río de sangre. Desperté sudando. El alba filtrándose rosada por las persianas. Y supe que el verdadero drama no era la casa, sino el vacío que dejaba en mí. Días después, recibí la primera carta del notario. Cesión de propiedad. Decía, con la firma de Víctor garabateada al pie. Mi mano tembló al leerla. Y el papel se arrugó como mi alma. Carmen había convencido a Víctor de que la casa era un lastre. Que yo podía empezar de nuevo en un piso pequeño. Llamé a Víctor. Voz quebrada, hijo. ¿Es lo que quieres? Él dudó. Fondo de risas y música. Sí. Tío. Es por nosotros. Te quiero. Colgué. Y el teléfono cayó de mi mano, rodando por el suelo como una rueda pinchada. El barrio me compadecía ahora abiertamente. En la calle Pureza. Un viejo me dio una palmada. Ángel. Quédate con la cabeza alta. Las mujeres como esas son veneno. Pero el veneno ya corría por mis venas, mezclándose con la bilis del rechazo. Empecé a beber más. En tabernas oscuras donde los flamencos cantaban de amores traicionados. Y por primera vez en años. Llamé a Miguel. Ven. Le escribí. Y él respondió, al fin. Pero incluso eso sabía a cenizas. Porque sin Víctor, ¿qué era yo sino un cascarón vacío? La soledad se enraizaba como hiedra en las paredes desnudas. Cocinar para uno era un ritual absurdo, paellas a medias que se enfriaban en la nevera. Paseaba por el río al atardecer, viendo parejas besarse en los bancos. Y me preguntaba si mi amor por Víctor puro, filial, había sido corrompido por la sospecha de Carmen. Raro. Me repetía su voz en la cabeza. Y cada eco era un latigazo que me hacía sangrar por dentro. Una semana después, Víctor vino a visitarme. Traía una botella de vino y una sonrisa culpable. Tío. Lo siento. ¿La casa? Es temporal. Nos sentamos en el patio vacío. Ahora un cuadrado de cemento gris. Y bebimos en silencio. Te echo de menos. Admitió. Y yo quise contarle todo, los besos robados en sombras. El peso de ser invisible. El amor que me ahogaba. Pero solo dije, yo también. Hijo. Él se fue al anochecer. Y yo me quedé con la botella vacía, prometiendo en silencio que no me rompería. Aún no. El golpe final llegó como un vendaval de levante. Seco y abrasador. Barriendo las últimas ilusiones que atesoraba en los rincones de mi alma. Era un viernes por la noche. Con el bullicio de Triana filtrándose por las ventanas rotas, risas de taberna. El rasgueo de una guitarra lejana. El claxon de un taxi que llevaba a alguien a casa. Yo estaba en la cocina, improvisando una cena con sobras, un potaje aguado que sabía a derrota. Cuando sonó el timbre, abrí.
Y allí estaba Víctor. Pálido como un Cristo de Semana Santa. Con Carmen a su lado. Su mano aferrada a la de él como una garra. «Tenemos que hablar», dijo él. Voz temblorosa. Y entraron sin esperar invitación. Se sentaron en la mesa desvencijada. Ella con esa pose de reina ofendida. Él evitando mi mirada como si yo fuera un extraño. «Firma esto». «Ángel», dijo Carmen, deslizando un sobre la madera astillada. Lo abrí con dedos entumecidos, documentos legales. Cesión total de la propiedad a nombre de Víctor. Pero con una cláusula que me despojaba de todo derecho de uso. La casa es de la familia. Expliqué. Voz ronca por el polvo de los días. ¿De tu familia? ¿De la mía? Ella sonrió. Fría como el mármol de la catedral. Y Víctor es familia. Pero tú. Tú no encajas. No con tú. Forma de ser. Ahí estaba. Expuesto, el secreto que había enterrado bajo años de sacrificios. De noches en vela cambiando pañales. De remos en el río enseñándole a ser hombre. Víctor. ¿Esto es verdad?, pregunté. Y él bajó la cabeza. Murmurando, es por lo mejor. Tío. Carmen dice que la gente habla. Que no es sano para mí. Sus palabras fueron un cuchillo hundiéndose lento. Torciendo en la herida. ¿Sano? Te crié. Te di todo. Y ahora me echas por un rumor. Él levantó la vista. Ojos húmedos. No es un rumor. Ella lo sabe. Lo de ti. Los hombres. El silencio que siguió fue un abismo. El aire espeso como melaza envenenada. Carmen asintió. Triunfante. ¿Exacto? Eres raro. Ángel. Un peligro. Firma. Y déjanos en paz. Caí de rodillas entonces. No por debilidad, sino porque el mundo se inclinó bajo el peso de la traición. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas, salpicando el suelo de baldosas frías. Y por primera vez en décadas, dejé que el llanto saliera a borbotones. Gutural. Como un animal herido. Te crié como a un hijo. Sollocé, mirando a Víctor. Te di mi vida. ¿Y esto es lo que recibo? Él se levantó. Dudando. Pero ella lo tiró del brazo. No le hagas caso. Está histérico. Se fueron, dejando el sobre como una sentencia de muerte. Y yo me quedé allí. En la penumbra. Con el potaje enfriándose y el eco de la puerta cerrándose como un portazo al infierno. Esa noche no dormí. Me arrastré por la casa vacía. Tocando fantasmas, la cuna donde Víctor balbuceaba. El marco de la puerta donde medía su altura cada cumpleaños. El teléfono sonó una vez Miguel. Ofreciendo consuelo desde Madrid. Pero no contesté. ¿Para qué? Mi mundo se había reducido a cenizas. Y el fuego que lo consumió fue encendido por la mujer que juré proteger a Víctor de. Al amanecer. Con el sol tiñendo de oro el río. Tomé una decisión, confrontarlos. No con rabia, sino con la verdad desnuda. Esa que había ocultado como un pecado mortal. Conduje hasta su piso en el centro.
Un ático moderno en la calle Tetuán con vistas a la Torre del Oro. Pagado con préstamos que yo ignoraba. Subí las escaleras. Corazón martilleando como un yunque. Y toqué el timbre. Víctor abrió. Sorprendido. Con pintura en las manos. Tío. ¿Qué haces aquí? Entré sin permiso. Ignorando a Carmen que se asomaba desde la cocina. Con una copa de vino en la mano. Necesito que escuches. Dije. Voz temblorosa pero firme. Todo lo que he hecho fue por ti. Por amor. Sí. Amo a hombres. Sí. Soy gay. Pero eso no me hace raro. Me hace humano. ¿Y tú? Tú eras mi mundo. Víctor palideció. Retrocediendo como si lo hubiera abofeteado. Pero. ¿Por qué no me lo dijiste? Porque temía esto. Respondí. Señalando a Carmen. Que ahora estaba a su lado. Brazos cruzados. Temía perderte. Como perdí a Javier. Ella intervino. Voz siseante, mientes. ¿Lo usaste? Lo manipulaste con tu desviación. La ira me invadió entonces. Pura y cegadora. Tú eres la manipuladora. ¿Robaste su confianza? Mi casa. Nuestra familia. ¿Por qué? Miedo a la verdad. Víctor gritó, basta. Y el mundo se fracturó. Me miró. Ojos llenos de confusión y dolor. Vete. Ángel. Necesito tiempo. Salí. El pasillo girando como un torbellino. Y bajé a la calle donde Sevilla bullía indiferente. Vendedores de castañas asadas y turistas riendo. Los días siguientes fueron un limbo de dolor sordo. Como un diente picado que duele con cada bocado. No comía. No dormía, vagaba por el barrio como un espectro. Ignorando las llamadas de Doña Rosa. Los mensajes de Miguel. La casa no. Su casa ahora estaba en manos del notario. Y yo me mudé a un cuartucho en las afueras. Cerca del aeropuerto. Donde los aviones rugían como mis pensamientos. Allí. En una cama que crujía como huesos viejos. Revivía la escena, la decepción en los ojos de Víctor. El desprecio en los de ella. ¿Raro? Me repetía. Riendo amargamente. En Sevilla. Donde Lorca cantó Amores Imposibles. Ser gay era raro solo para los ciegos. Una noche. El teléfono vibró, era Víctor. Tío. Ven. Por favor. Mi corazón saltó. Y conduje a través de la lluvia torrencial. Limpiaparabrisas luchando contra el diluvio. Llegué empapado. Y él me abrió. Rostro surcado de lágrimas. Lo sé todo. Lo que ella hizo. Los papeles. Los falsificó. ¿Me mintió? Lo abracé. Fuerte. Y por primera vez sentí que no se apartaba. Pero Carmen entró entonces. Furiosa, fuera de aquí. El caos estalló, gritos. Platos rotos. Víctor en medio. Gritando verdades que quemaban. Me fui de nuevo. Pero esta vez con una chispa de esperanza. O eso creí.
Al día siguiente. Llegó la policía, denuncia de Carmen por acoso. Raro y ahora delincuente. Pensé. Mientras firmaba declaraciones en la comisaría del centro. Con el olor a café rancio y burocracia. Víctor no apareció. El silencio fue mi cárcel. Más dura que cualquier celda. El clímax de mi ruina no fue un estruendo de tambores flamencos, sino un susurro sordo. Como el último aliento de un moribundo en las capillas silenciosas de la Macarena. 2 semanas después de la denuncia. Recibí la citación final, desalojar la casa no. Su casa de inmediato. Carmen había acelerado el proceso con abogados de su familia. Esos tiburones del Nervión que devoran propiedades como aceitunas. Víctor me llamó esa noche. Voz rota por el llanto, tío. Lo siento. ¿Ella? Me obligó. Dijo que si no firmaba. ¿Me dejaba? Sus palabras eran un río de excusas. Pero yo ya no oía, solo sentía el vacío. Ese hueco en el pecho donde antes latía mi familia. No digas nada. Le corté. Voz plana como el Guadalquivir en calma chicha. Vive tu vida. Yo viviré la mía. Colgué. Y por primera vez en años. Saqué el álbum de fotos del fondo del armario, Javier riendo en la feria. Víctor con dientes de leche en el río. Yo en medio. Siempre el pegamento invisible. Quemé las fotos en el patio. Bajo la lluvia que caía como lágrimas de los ángeles. Viendo las llamas danzar naranjas contra el negro de la noche. ¿Adiós? Murmuré. Y el humo se elevó como una plegaria no contestada. Al día siguiente. Empaqué lo esencial, ropa. Libros. La cafetera italiana que olía a recuerdos de amantes perdidos. Dejé la llave en la puerta. Y caminé por las calles de Triana una última vez. Tocando las paredes blancas que me vieron crecer. Oliendo el jazmín que planté para Víctor. El barrio me despidió con miradas compasivas, doña Rosa me dio un abrazo en la esquina. ¿Fuerza? Hijo. Dios no abandona. Pero yo sabía que Dios, si existía, estaba ocupado con procesiones más ruidosas. Me instalé en un hostal cerca de la estación de Santa Justa. Una habitación con paredes amarillentas y un ventilador que zumbaba como avispas enfurecidas. Allí. Solo con mis demonios. Dejé que el dolor me consumiera. No comí. No salí, me acurruqué en la cama. Reviviendo cada traición, la sonrisa de Javier al dejarme a Víctor. Los ojos confiados del niño. La mano de Carmen como una serpiente. ¿Por qué yo? Gritaba al techo. Pero solo los aviones respondían. Despegando hacia horizontes que no me pertenecían. Miguel llegó 3 días después. Traído por un billete de ave y un amor que nunca se apagó. Me encontró hecho un ovillo. Barba de varios días y ojos enrojecidos. Ángel. Mi amor. Susurró. Abrazándome con fuerza. Su cuerpo cálido contra el mío helado. Hicimos el amor esa noche. No con pasión furiosa. Sino con ternura desesperada. Piel contra piel en sábanas ásperas. Borrando el frío con besos que sabían a sal y a redención. Quédate conmigo. Me pidió al amanecer. Con el sol filtrándose por cortinas raídas. En Madrid. Empecemos de nuevo. Dudé. Pensando en Víctor. En Sevilla. En la casa que era mi raíz. Pero asentí, sí.
Por nosotros. La confrontación final fue inevitable. Como el clímax de una copla que termina en grito ahogado. Víctor me localizó en el hostal. Irrumpiendo una tarde con el rostro demacrado. Moretones bajo los ojos como sombras de la Giralda. Tío. Por favor. Escúchame. Lo dejé entrar. Y se derrumbó en la silla. Palabras saliendo a tropel, Carmen. Me mintió todo. Los papeles. La denuncia. Quería la casa para su familia. Para vendérsela a un promotor. Me usó. Como a ti. Lágrimas rodaban por sus mejillas. Y por un instante vi al niño que crié. Perdido y asustado. Lo sé. Dije. Voz calmada. Aunque por dentro bullía. Pero el daño está hecho. Él suplicó, vuelve. La casa es tuya. La recuperaremos. Me levanté. Caminando hacia la ventana donde los trenes silbaban su partida. No. Víctor. No es la casa lo que perdí. Fue la confianza. Tú elegiste creerla a ella. No a mí. Se levantó. Desesperado. Agarrándome el brazo. Te quiero. Eres mi padre. Sacudí la cabeza. Sintiendo el corazón partirse una vez más. Y yo te amé como a un hijo. Pero el amor no basta cuando la verdad es raro. Ver. Encuentra tu camino. Sin mí. Él se fue sollozando. Y yo cerré la puerta. El clic resonando como un punto final. Llamé a Miguel, nos vamos. ¿Hoy? Empaqué la maleta. Dejando atrás el hostal y Sevilla. Esa amante traicionera que me dio todo y me quitó el alma. En la estación. Con el ave rugiendo. Miré atrás una última vez, el skyline de la Giralda recortado contra el cielo. Eterno testigo de mis pecados. El viaje a Madrid fue un borrón de campos dorados y pensamientos fragmentados. Miguel me sostuvo la mano. Su calor ancla en la tormenta. Seremos felices. Prometió. Y yo quise creerle. Aunque el vacío persistía. Un hueco donde Víctor solía estar. Madrid me recibió con su caos ordenado. Avenidas anchas que devoraban el tráfico y un cielo perpetuamente gris que ocultaba estrellas pero prometía reinicios. Alquilamos un piso en Malasaña. Un ático con balcones a la Gran Vía donde el ruido de la ciudad era un bálsamo para mi silencio interior. Miguel trabajaba en una galería de arte. Exponiendo lienzos que sangraban colores como mis recuerdos. ¿Y yo? Yo empecé de cero. Inscribiéndome en un curso de arquitectura nocturno. Dibujando planos de casas que no se derrumbaban bajo el peso de secretos. Los primeros meses fueron una danza tentativa, desayunos con churros calientes y besos robados. Paseos por el Retiro donde los patos nadaban indiferentes a los dramas humanos. Miguel me curaba con paciencia. Sus manos trazando mapas en mi espalda. Borrando las cicatrices de Carmen con toques que decían eres suficiente. Hicimos el amor bajo sábanas de lino fresco. Riendo de tonterías. Y por momentos olvidadas. Sentí que el sol de Sevilla volvía a calentar mi piel. Pero Víctor era una sombra. Un fantasma que merodeaba en sueños, su risa en el río. Su mano en la mía. La decepción en sus ojos. Él me escribía. Mensajes esporádicos que leía con el corazón en un puño, tío. Lo siento.
Carmen se fue. Me dejó solo. Respondía poco. Palabras medidas como gotas en un vaso lleno, aprende de ello. ¿Sé fuerte? No volvía. No podía, el puente estaba quemado. Y cruzar de nuevo arriesgaba más fuego. Una vez. Mandó una foto, un lienzo suyo. Un retrato de dos hombres abrazados bajo la giralda. Titulado Raíces rotas. Lágrimas empañaron la pantalla. Y llamé a Miguel, mira esto. Él sonrió, besándome la sien. Está sanando. Como tú. Carmen pagó su precio. No con dramatismo de telenovela, sino con la cruda justicia de la vida sevillana. Oí por doña Rosa, que me llamaba de vez en cuando, la bruja esa se fugó con un casado. Dejó deudas por todos lados. La familia la repudió. Ahora lava platos en un bar de la Macarena. Reí. Amargo. Imaginándola con las manos en agua jabonosa. Su orgullo disolviéndose como espuma. No era venganza, era equilibrio. El karma que Sevilla reparte en coplas susurradas. Víctor. Solo en la casa que robó y recuperó. Empezó a cambiar. Sus pinturas ganaron exposiciones en el Alcázar. Temas de identidad y pérdida que tocaban fibras profundas. Me invitó a una. Por email, ven. Por favor. Dudé. Pero Miguel me empujó, ve. Cierra el círculo. Tomé el ave de vuelta. El paisaje reverdeciendo como una herida cicatrizando. Y llegué a Sevilla bajo un sol abrasador que olía a azahar y a perdón posible. La galería en Santa Cruz estaba llena, artistas. Críticos. Vecinos de Triana con ojos curiosos. Víctor me vio entrar. Y cruzó la sala. Delgado pero erguido. Con una barba incipiente que lo hacía mayor. Tío. Susurró. Abrazándome fuerte. Y yo lo apreté. Inhalando su olor a óleo y hogar. Lo siento tanto. Murmuró contra mi hombro. Creí en sus mentiras. Pero ahora veo, tú fuiste mi verdadero amor. No romántico. Sino el que salva. Lágrimas calientes. Compartidas. Y por primera vez. No dolieron. Carmen no apareció. Pero su sombra se disipó esa noche. Cuando brindamos con manzanilla en un bar cercano. Contando anécdotas de remos y paellas quemadas. No hablamos del pasado en profundidad, no hacía falta. El futuro era un lienzo en blanco. Y Víctor pintaba en él con colores valientes. Vuelve cuando quieras. Dijo al despedirnos en la estación. El tren silbando partida. Esta casa es tuya. Siempre lo fue. Asentí. Subiendo al vagón, lo haré. ¿Pronto? De vuelta en Madrid. Con Miguel esperándome en la puerta con cena caliente. Sentí el cierre, no una victoria rutilante. Sino una paz ganada en batallas silenciosas. Caminamos por la Gran Vía. Luces neón bailando en nuestros rostros. Y me pregunté si el amor, en todas sus formas, no es solo resistencia ante el abismo. Ahora, años después, visito Sevilla en primavera. Cuando los naranjos florecen y el río canta coplas de redención. Víctor tiene pareja. Un chico de ojos claros que me mira con respeto. Y la casa bulle de vida nueva, murales en las paredes. Risas en el patio.
Yo diseño edificios en Madrid. Estructuras que abrazan la luz. Y Miguel y yo planeamos viajes a la Costa Brava. Donde el mar lava todo. Pero a veces, en la quietud de la noche, me pregunto, ¿vale la pena guardar secretos por amor? ¿O es la verdad, por dolorosa que sea, la que nos hace enteros? Sevilla no responde, solo brilla su Giralda. Girando con el viento. Recordándonos que las vueltas de la vida siempre traen un nuevo amanecer.